Ni sa bula vinaka na turaga na marama, ni bula na cauravou na goneyalewa. Ni sa bula vinaka ragone, ni bula na dau nanamaki mai noda gauna vakamacawa ni Tali Magimagi ena Mai TV. Talai ena macawa oqo, ni mai donumaka e dua na soqo e vakarautaka na vanua vakaturaga o Lalagavesi ena koro o Somosomo. E dua na cauravou e vakatokai me International Star Village Boy. Na cauravou ni Somosomo mai Taveuni, Semi Radradra. E sega ni toka wale na vanua o Somosomo se na koro o Somosomo vei ira na tu ena vanua ni cakacaka me ra vakarautaka na nona tavaki na cauravou oqo, International Star Village Boy, Semi Radradra. O mai tu oqo ena vale ni soqosoqo vakamarama e Nabua, ena kena mai qaravi e dua na soqo ka ra mai veitavaki kina na lewe i Somosomo me baleta na cauravou oqo o Semi Radradra. Kena ivakamacala na cauravou oqo, Semi Radradra, e va na nona World Cup ka matata tu vei keda na kena italanoa. Dua, a bau lewena ena 2011 na IRB Junior Rugby Championship e Italy. Ena 2013 a lewena na timi ni rakavi 13 ni Rugby League ki Igiladi. Ena 2018 a lewena na timi ni Viti lewe vitu ki San Francisco ena vuku ni sotasota ni rakavi ni vuravura. 2019, lewena na timi ni rakavi 15, sotasota ni qito ni rakavi ni vuravura ki Japani. Eda na sarava toka na noda gauna ni Tali Magimagi oqo na veiqaraqaravi se na veiciqomi kei na veivakamenemenei ni vanua vakaturaga o Lalagavesi ena koro o Somosomo vei ira na tu voli ena vanua ni cakacaka e Suva me baleta na nodra cauravou o Semi Radradra. Eda na qai sarava tiko yani na kena soqo vakarautaki ena vale ni soqosoqo vakamarama e Nabua ena noda gauna ni Tali Magimagi oqo. Vinaka vakalevu, da sarava mada yani. Keimami sa mai duavata vakoro, loma saka ni vanua o Lalagavesi era sa dabe saka tiko na iliuliu ni neimami vanua. Keimami sa mai duavata me keimami cabora na nona bula vei kemuni. Ni tarai Semi Radradra vakaukauwa ena yakavi oqo. Ni tarai koya tiko vakaukauwa na Kalou. Buturara ni veiqaravi e veiqaravi tiko kina. E sa rairai ni nona veivakalotutaki oya vei kemuni. Veivakalotutaki tiko Radradra ena loma ni rara. Sa vakatakilai kemuni tiko na Kalou ni vanua Somosomo. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni kina na Kalou ena yakavi oqo. Keimami nanuma tale ga na nodra bula na iliuliu ni neimami vanua. Gone turaga bale ni Tui Cakau era dabe maliwai keimami. Era siro mai ena yakavi oqo ena itikotiko vakaturaga mai Lalagavesi. O ni sa vakauti keimami vata mai ena yakavi nikua. E keimami vakavinavinakataki kemuni. Me kakua ni keimami raici Semi ga ena neimami mai dabe ena yakavi oqo. Ke dua na ka me keimami raica me keimami vakavinavinakataka. Vagolea na lomai keimami, na yaloi keimami. Me keimami sa raici kemuni ga na Kalou levu ni lomalagi kei vuravura. O ni sa vakavuna na veika kece ga. Kauti soqosoqo cake na dua na irogorogo na nona bula o Semi. Me sa mai vakavinavinakataka ena yakavi oqo. Oqo na masu ni vakavinavinaka me cabo vei kemuni ena yakavi nikua. Me qai rogoca na Kalou levu na neimami masu. Me qai vosota na ca na lomai keimami. Vakasavasavataki keimami na nomuni dra. Me qai vakataucitaka tale ga na tovo ni neimami vakabauti kemuni. Sa cavuti na voqa ni masu oqo ena vukumuni Jisu. Vakaturaga tiko na vanua. Na lako vei Suva, vakaturaga mai na Tui Cakau. Vakaturaga tiko ga na loma ni mataqali a Cakaudrove. Vaka na liuliu turaga mai Vula. Wa! Oi, oi, oi. Ena loma ni toatoa, na ruarua. Vakamunaga au sa mai tukuna toka na yakavi ni siga nikua. Ora, kamunaga, ora turaga mai na Tui Cakau. A vuvu ni vanua. Kamunaga, kamunaga ni vakavinavinaka na itavi levu. Sa qai vakayacora voli mai na vica macawa sa oti. Sa mai vakatekateka ina mai vakaoti somosomo me na irogorogo sa kauta voli mai. Sega ni balavu a vosa ni kamunaga. Kana cata kina voli ni vale. Lala, vamani turaga vale tu tau. Cakaudrove, vakaturaga mai Vula. Totoa na ruarua, vata ni ruarua. Kai sosora. Au a ciqoma, au tara tiko mada ga na yau vakaturaga. Au vakaturaga sa sere vakaturaga tiko mai Valelevu i Lalagavesi. Vei ira gone ni Saula, gone turaga bale Tui Cakau. Ena veitiotio vakaturaga, ena loma ni tiotio vakaturaga, ena loma ni vanua vakaturaga i Lalagavesi. Ia au tiko ni vakavinavinaka ina vu ni itavi sa qaravi rawa mai na vica siga sa oti. Sa mai bucina ena vakamenemenei tiko na gone ni Cakaudrove sa dabe tiko. Sa mai vakayacora kina na vakarau ni veivakamenemenei ena vakaturagataki tiko. Soqo ena vu ni siga niua. Sa dabe tiko o yau ina loma ni toto Nuurua, ina mataqali o Cakaudrove, ina valelevu i Lalagavesi, vei ira gone ni Saula, turaga bale Tui Cakau. Sa vakaciqoma, vakavinavinakataki tiko ina vakalevu na nomudou veivakaturagataki tiko a turaga. Gone ni vanua i Valelevu i Lalagavesi. Na nomudou tiko vei kemudou na vakatulewa ena vakasama. Dou mai vakayacora na vakarau ni veivakamenemenei ina vu ni gone ni Cakaudrove. Sa ciciva oti mai a cere ena veigauna sa oti. Ni dou sa mai vakalagilagia tiko ena yakavi niua. Sa a levu ga ina vakavinavinaka. Dou lomata tiko, da duavata tiko, da vakaliuca tiko mada ga na Tamada sa cecere sara mai na liu tani eda tiko ena vu ni veisiga sa vata i matada. Me da na vakaturaga tiko ga, da dei tiko mada ga ena tiotio vakaturaga e Lalagavesi. Mana. Io. Na vakalevu. Sa tiko o Semi. Semi Radradra. O na rai mai, o na bui, e mai me coco sara ga o ya, mai me sa tu. Semi. O sega ni ena isevu ena mataqali o Cakaudrove. Mataqali o Cakaudrove sa bau vakacerecerei toka na vanua lalaga. Mai Avulavo, mai Nuurua. Nomu tata toka, varogo i Viti tale ga. I Viti toka vakalevu na vanua e cova. Ni kila na bula nei nomu tata. Nomu na. Ni kila ni sini tiko. O Samisoni Waqa, sa oti, a votu ga na e vavo. Vuli e vavo. E dua ga na, me dua ina na nona qarava na nomudou vuli na gone. Sa lai biubiu mai na koro mo gole i Vatukoula. Sa tekivu mo ladeva cake na itarataravi ni vakarau ni waqa o Sabutu yani. Keimami sa boko ga mai na mawe ni nomu vakarorogo, ni nomu yalomatua. Nomu sa cavu yaloyalo tiko Semi. Sa uta tale tu ga na yaca ni nomu itotoa, nomu mataqali, nomu yavusa. Wasea tale ga noqu vakavinavinaka vei kemunu caucau sara tauyaga. Vakarautaki na noda soqoni qo. Qo e soqoni tiko ni marau. Da mai wasea vata ga da magiti Semi. Keimami marautaka na vanua sa yacova. Oti me keimami vakanuinui vinaka tale ga na nomu ilawalawa. Keimami sega tu ni kila na cava na dede ni gauna o na dabeca toka ina na dela ni vusa ni ua o sa vodo toka ina qori. Tatau beka ga vei au o Semi o. Na ira manumanu vakavalagi, you keep your feet on the ground and reach for the sky. Kua ni tala vei na yavamu. Io na sega ni kila na ulu sobu na ulumu. Io na rawai na vei eso. Rawa ni mai temaki na nomu bula. Vakabibi ni o sa rawati iko. Sa rawati iko. Ni marau voli. Sa uta mai dai veisau ni rairai. Nodatou loma ni koro na turaga. Ni o lai tara vale i palagi, se o lai tara vale tale ga na nomu. Vale qori, qai nanumi iratou na wekamu. Nomutou vuvale. Ni oti me uni vakasinaiti tu na noda qavo, na noda rawa. Sa da matau ira na wekada. Se qo meda yalomatua. Yalomatua sara vakaukauwa se. Qo ga na itatau. Na nomu vanua, mai vei ira wekamu, siga nikua. Qo na vakalevu nomu vanua, nomu Kalou. Ni kauti iko vakabalavu na Kalou bula tou qarava tiko qo. Tiko na Semi, sega ni tiko o Ja, Luisa tale beka ga se ni mada lai tiko se sega. Au raica ni mo boi Peniba. A yaga na mulai dede Merika, sa oti tani murau tale ga i Japani. Au vakavinavinaka vakalevu mai Peni. Vakavinavinaka vei kemudou daucau sara, turaga na marama, vakalevu vei Sokula, dou caudrau vei na tauyaga. Ro sara, qase ni lotu sa mai dabe tiko. Vakavinavinaka vakalevu, vakalevu ena noda mai sotara, mai sotara qo vakatauyaga. Eda wasea vakatotoda mani oke qo. E vakadei tiko ni noda sota vakatauyaga, sota ni marau. Mai dua tiko na itavi vosa lekaleka sa yani mai e levu. Vinaka vakalevu turaga kei na marama ena kena tomani tiko ga na noqu mai tiko voli ena vale ni soqosoqo vakamarama ena Bua, ena vuku ni soqo ni nodra mai qarava na vanua o Lalagavesi, na koro o Somosomo, na nodra mai marautaka na cauravou o Semi Radradra ena kena cava mai na itavi mai na sotasota levu ni rakavi ni vuravura. Keirau mai veitalanoa toka oqo ena vuku ni veika eso e qaravi ena siga edaidai. Semi, bula vinaka vei ira na vakamuria tu na program oqo. Ra sa vosa oti na gone turaga na Tui Cakau. Na vanua o Somosomo e waraki kemuni tu ena siga edaidai oqo vei ira tu voli e Suva. A cava nomuni itukutuku ena tikina? Vakavinavinaka vakalevu. Au sega ni na mai na ni nami ca, baleta na soqo oqo. Io, au lako tu ga mai Nadi na siga rua sa oti, au tu ga na qiri mai vei noqu tata lailai. Baleta tale ga na tuvatuva e ca ena siga nikua. Io, vakavinavinaka vakalevu, au marau tale ga niu raica na levu ni tukuni. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu International Rugby Star, Village Boy. Era cavuta na dau ni vola tukutuku me baleti kemuni. Cava nomuni tukutuku ena tikina oya? Au kila ni vei mai tau e kere sa tu ni sina na Village Boy. Io, me ra tukuna na, eda tale ga, eda dau dokadoka, eda vakalevu, eda lesu, eda cavuta mai na veiyavu kece. Eda dokadoka tu na beta mo teu i. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, e va na nomuni Rugby World Cup, IRB Junior World Cup, lako ena Sevens, lako ena Rugby League, lako tale ga qo ki na rakavi 15. Na cava nomuni tukutuku ena tikina oya? E, sega mada ni va, sa dala tale va. Sa dina. Au raica sa na vinaka ni Kalou. Vinaka vakalevu. Au kila ni vei kece au lako curuma mai se veisaisai kece au sauca mai vou, au kila sa tukuna tu. Io, meu raica lesu tale na veisausau sa lako voci mai, dua na lako vinaka tale ga vei Kalou, na veimaroroi tu mai, na veivakalotutaki tu mai. Vinaka vakalevu. E dua ni vakavinavinakataka? Noqu itubutubu, noqu tinaqu na tamaqu, noqu isusu. Bula mai na koro, bula dui lako kece mai na dui, sega ni bula rarawa, io, vinaka vakalevu ni noqu vakabauti noqu bula, e, kukuna. Vinaka vakalevu. Mai ke ki vei? Sa oti qo na sa Rugby World Cup. Qo mai vica na siga Viti, na vei gole tiko mai na oro, oti au lesu tale i Varanise. Oti noqu kontaraki, na oti qo, au na lai vakacavara vinaka. Au na qai raica tale veituvatuva cava tale vata turaga mo na vakayacora. E levu era vakatukuna tiko ni o na lesu tale ki na rakavi saumi, rugby league. Ni su qori sa rogo ma au tale tiko mai na dua gauna balavu. Au sa bera ni dua na kalavo vei tama vata me baleta noqu lesu tale na rugby league. Au sa dau tukuna ga na vei ira na media, au sa dau na veiyaga au na mai tiko meu dau rai na mata toka meu focus toka na vuku qito, o noqu mai dia ga me na qai tuvana ga me muri na veiyaga baleta. Vinaka vakalevu Semi, ra vosa tiko na gone turaga na Tui Cakau, au taura rawa na mataqali e Valelevu, kemuni mataqali Cakaudrove. Dua na isema ni veiwekani tiko, me tou raica vaka era veiwali. E ni kila tiko dua na isema ni veiwekani tiko. Talanoa mada, talanoa mada vei ira na sarava tiko mai. Na mata ni keirau tale ga, me na dua na yasana me ira na vica vei NGO. Na yasana beka, da sega ni, era ni veiwali mate ga mai na turaga, na qai ra ni. Sa dina, sa dina. Vinaka vakalevu. Dua na malanivosa era cavuta. O Ja, o cei o Ja ya? O Ja na itubutubu turaga. Sa dina. Nona nickname tu na o Ragivanga. Sa dina, sa dina. Era cavuta vaqo. O Ja, e cakava na ka e sega sara ni lai cava. Qai dua iko qo tubu mai. Mo qai mai vakacavara na veika e rairai nanuma tu beka o Ja ena dua na gauna. E dina na itukutuku? Era lako i tamaqu, era na gunei na momo. Sega ni qase vuli vinaka sara. Tukuna ga na turaga ni via kece cava e vo tiko. Qori. Io, noqu qase ni mataka na bula. Sega ni tadra tale ga ni na meni qe. Dua tale ga na marau. Vei ira na sarava tu na Tali Magimagi ena tiki ni yaloyalo qo mai tu kina qo ena valesoqosoqo vakamarama ena Bua. Na cava na nomuni itukutuku vei ira ena vuku ni veiqaravi qo e cakava o Somosomo Suva ni bera ni qai gole tiko ki na koro? Au tukuna vei ira niu sega ni tadra, au sega ni namina ni na mai vaqo na veitokoni. Au na cavuta mai na, au la sota beka qo toani era sega beka ni cavi ira sa mataqali soqo vaqo. Au vaqo ira tale ga e vaka mani, au vakavinavinaka vei ira, vakavinavinaka ira vakalevu na veivakarautaki tiko. Sa vakarau cava na nodaru gauna ni veitalanoa oqo ni bera niu qai sureta e dua na turaga tiko qo, o Peni Ba. O macalataka mada na turaga oqo ni se bera niu qai interview tiko. Noqu tata lailai, susu tu ga Raiwaqa. Mana Raiwaqa. Rau dau vola sara, dau tukuna tu ga yani o luvena. Sa dina. Ni dau qai tu lako tata lailai. Io, i tu lako te lata lako ga ni Japani vata kei noqu qase, taura ni sa qito. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, turaga kei na marama, qori na ivakamacala nei Semi Radradra. E vaka au sa vakamacalataka oti tiko ena vale ni soqosoqo vakamarama oqo i Nabua, au mai donumaka na nodra wawa tu na vanua o Lalagavesi, na koro Somosomo, me baleta na nona mai tavaki na cauravou oqo ena yakavi ni Vakarauwai oqo, ena kena mai vakaraitaki tiko vei koya na veivakamenemenei vakavanua. Me vaka eda sa sarava tiko mai, ni qai namaka tiko mai na dua na wasewase ni veitalanoa kei na turaga o Peni Ba, e kilai levu e Raiwaqa, Suva. Ia, e tamana lailai na cauravou oqo. Vinaka vakalevu nomuni sarava toka mai na noda gauna qoka ni Tali Magimagi. Ena kena tomani ka vakakuri tiko na noda gauna vakarautaki ni Tali Magimagi. Au a sa tarogi Semi oti toka me baleta na turaga oqo o Peni Ba. E tukuna o Semi ni nona tata lailai. E levu era dau tukuna tu ga ni tamana, me vaka ni rau dau tauvata tu ga. Ia, rarare. Toqo na turaga oqo, ni vakabula mada vei ira na sarava tiko mai na nodaru veitalanoa oqo. Ni sa bula vinaka na lewe i Viti, na sarava tiko mai na program oqo. Program totoka oqo. Vinaka vakalevu. Peni Ba, na soqo oqo e vakarautaka na vanua o Somosomo me baleti Semi. Na cava na kena inaki levu rawa ni na vakamacala mada kina? Io, keitou a lako ga mai, lesu ga mai Japani, sa mai rogotaki ni dua na, e vinakati me caka dua na kena kana. Dena. Sa lai tukuni sara vua na turaga Tui Cakau, marautaka sara na turaga Tui Cakau. Koya mai nanumi kina me mai caka na kana. Qo era na lako mai qo, o ira na Somosomo era tu qo i Suva. Dena. Suva, Nausori, ia. Qo era lako mai qo. Sa dena, sa dena. Ia, na isema ni veiwekani cava e tiko vei kemudou na vuvale tiko kina qo Semi Radradra ena mataqali o Cakaudrove kei na turaga na Tui Cakau? Au na tamana lailai o Semi. O qase ga keirau lewe rua ga. Qase ga o nona ta o Semi. Dua tale e yalewa, e qase sara, ia keitou tina vata. Dena. Dena, dena. Na nomudou veiwekani vua na gone turaga na Tui Cakau? Na veiwekani baleta ni o koya na neitou turaga, turaga na Tui Cakau. Dena. Ia mai na yasana kadua, mataqali vakalevu vaka me keitou veitabani tale tiko. Dina, sa dina. O raica qo na ni lutu toka mai so na veivaka, so na, io. Na vosa e biu toka mai. Sa dina, sa dina. Na nomuni tukutuku vei ira na lewe i Viti era sarava tu mai na noda noqu mai tiko voli qo ena vuku ni soqo qaravi tiko vei Semi. Na nuitaka ga me ra kua ni dua na vosa me tau vei iratou na timi qo, e. Vakabibi o Semi. O Semi na nona qito qo, o koya sa dua tani na mataqali qitoqito a caka tu qo, e. Au tu mai Japani, au rogoca ga i kea, au sa bera niu lako i Japani, au tu na veirasau mai Viti. Au sa lako. Guilecava na rua na lusi veitaravea. Qo na wini, bonus. Ia au sega mani tukuna ni na man of the match o koya. Ia qai kurabuitaka o keirau vata kei nona ta ni man of the match ruarua o koya. E rua ga na qiri ko rau sarava. Dina. Man of the match ga kina o koya. Dina, sa dina, sa dina. Vinaka vakalevu, eda vakavinavinaka vakalevu na itukutuku oya. Peni Ba ena noda gauna vakarautaki ni Tali Magimagi mai tiko kina oqo ena valenisoqosoqo vakamarama e Nabua, nodra mai qarava tiko na vanua Lalagavesi, na koro Somosomo, na nona mai vakamenemenei tiko na nodra tonivala, tonivala kei Viti, Semi Radradra. Vinaka vakalevu.